masayang oras minuto sige man sulata oray termin akitang wenno panpanog masagrap ta oray agkut kutap-tap agkut kagibaw sige lata agar aruyat nga kutotot napalit ang sumalpot som ikin imas na kay kumot kutokon pinting a pagtepel sa labi a pagwelwel
Dagay panagdanag, diwer-diwer ang tuki-tuki. Agwala-walagas, agsarsari bagteng. Kumarkari, nga ako kapuka. Ilakay mo, iburno mabarta. Tasumana no isuntay makasangpa. Ipakat na pa'y, imadi agalad na. Apa-apain na, amin nakaruba na. Na minsan nga altaw, sinmangkot na barta. Unang lano po sa ang kalkalong ijay kusina. Dumanayudom, taawan ti si Dana. Awan met gamin, intriga na asweldo na. Ay nilakay mo, amang Marta. Nakasangsangar, di payot na. No isut pagbaga ang iso na pa'y si makapungtot. Sumipat yung tumibab, isut maglaingan na. Nilakay mo, ket nakainom manan. Dayay panagdanag, diwer-diwer ang tuki-tuki. Agwala-walagas, agsarsari bagteng. Kumarkari, nga ako kapukha. Nilakay mo, iburno mabarta. Tasumana no isuntay makasangkot. Ipakat na pa'y, imadi agalad na. Apa-apain na, amin nakaruba na. Ay nilakay mo, amang Marta. Nakasangsangar, di payot na. No isut pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isut maglaingan na. Ay nilakay mo, amang Marta. Nakasangsangar, di payot na. No isut pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isut maglaingan na. No isut pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isut maglaingan na. Aging galang man hindi ta kakabsat iti kan tatayo itangal daw ket sapay la kumata na gustuhan nyo ken di tay kumaliplipatan kakabsat nga like dayto nga video ken paki-subscribe dayto channel kayo tapnon ti kasta ket lalo pa yung gumagayat dayto gayem yo nga aga-upload iti katapinda sa kan tatayo Ilocos.